Nyob zoo ib tsoom me phooj ywg, zoo siab hnub no peb rov sib ntsib dua na. Hnub no kuv coj nej peb los mus tham txog vib thi yuav ua li cas maum qaib thiab ntxeg qe ntau no na. Kom maum qaib ntxeg qe ntau ntau rau yus no yuav siv npem tha mab xaj xwb, tsis siv lawv cov a has no na, ces yuav ua li cas no na. Rau qhov tias cov a has no mas koj pub ntau rau yeej zoo thiab, tab sis nws tsis yog tha mab xaj ces qaib cov qe tsis tshua khov zoo no na. Tab sis vib thi kuv yuav qhia peb ua no mas nws khov heev no na. Vib thi kuv qhia no no ces kuv mus ntsib tau ib tug yawg Amelikas na. Ntsib ib tug yawg Amelikas ces nws muag ib co qe no ntau ces nws hais kuv tias cas kuv pheej yuav cov a has ntawd no na. Ces kuv hais tias kuv yuav mus rau qaib ntxeg qe no na, ces nws hais tias tsis tas siv li os, siv nws hom tha mab xaj ntawd xwb mas maum qaib ntxeg qe zoo tshaj plaws thiab ntxeg qe ntau tshaj tsis paub kawg li no na. Ces kuv tias yog ua li cas kom nws qhia kuv no na. Ces nws hais tias yooj yim heev no na. Ces kuv thiaj mus txog nram nws lub tsheb na ha, nws ib co qe mas tsheej tum tsheej tum cov teb qe no na. Nws yog tus neeg yug cov qaib nplav mas loj loj 14 15 phaus no, nws tu hom qaib ntawd. Ces nws qhia kuv tias vib thi ua kom poj qaib ntxeg qe tsis tas mus yuav cov a has no lawv ntxeg qe ntawd lawm, cov ntawd mas yus tseem pw nyiaj thiab cov qe ntxeg zoo los tseem ua rau tus poj qaib nws tsis kheem lees no na. Ces kuv tias yog nws ua li cas no, tias kuv qhia koj xwb na, lwm tus mas kuv tsis tau qhia li os. Kuv tej qaib tej qe niaj hnub no kuv coj tuaj muag rau no mas yog kuv siv li ntawd, kuv tias ua li cas no na. Ces nws hais tias nws siv kua txob xwb no na. Zoo ntau tsav ntau yam lub ntiaj teb no 12 lag nyiaj kiag los yog noj los zoo, siv los zoo, muab ua tshuaj los zoo. Ub, ntau tsav ntau yam na, yog hnub no kuv coj nej peb los mus kawm txog, paub txog kua txob tus txiaj ntsig nws kua txob zoo siv ua dab tsi no na. Kua txob no cov ntsim ntsim los kuj muaj, cov qab qab los kuj muaj na. Muaj 100 tsav yam kua txob nyob rau lub ntiaj teb no. Muaj tej yam mas noj mas nyiam tshaj plaws, ntsim tshaj plaws, qab tshaj plaws na. Cov nej siv rau poj qaib kom ntxeg qe tuab tuab, ntxeg qe no ntau yog hom no na. Hom ntsim tshaj plaws, noj kiag tib pliag xwb ces kua muag ntws yaws na. Hom kua txob no muaj nqis heev, muag los tau nqi, noj los qab. Leej twg txhua leej txhua tus ntiaj teb no lawv cov neeg txawv teb chaws mas lawv nyiam tshaj plaws, ntsim tshaj plaws na. Cov kua txob kheej kheej uas ntsim ntsim ci ci hlaws hlaws zoo zoo nkauj ntag na, hom ntawd mas ua rau qe mas qe ncw tshaj plaws na. Yog li ntawd leej twg txawm ntseeg thiab tsis ntseeg los xij nyob ntawm txoj kev ntseeg thiab nyias xav coj mus xyaum na. Tab sis kuv hais rau nej hais tias kuv sim los lawm na, muaj tiag tiag thiab zoo tiag tiag na. Hnub no kuv thiaj muab tham ua ib qho kev kawm pub rau peb cov phooj cov ywg na. Es yog nej tsis xav li cas, nej xav sim no los nws tsis am tab lais rau nej cov qaib os. Nej muab coj los zom, nej muab ua kua ntsim ntsim ces nej coj mus hliv rau cov dej, nej cov maum qaib poj qaib ntawd haus xwb ces cov kua txob ntsim ntsim ces mus ntshaw mus ua rau lawv lub tsev me nyuam qe los lub zuas qe hauv, cov zuas qe hauv ua tau qe ntom ntom ntau ntau tuaj na, ces qe tuab tuab na, ces ntxeg qe zoo zoo os. Rau qhov qaib lub kub kub ces ntsim, qaib lub cev kub kub na. Ces hnub no kuv qhia nej li no xwb. Vam thiab cia siab tias muaj txiaj ntsig rau peb cov hnub no, yog li ntawd peb mam sib ntsib dua. Nyob zoo txhua leej txhua tus.